Чӑвашсен пӗрремӗш актриси, ҫӗршывӗпех палӑрнӑ Тани Юн ҫуралнӑранпа 117 ҫул ҫитрӗ. Халӑхӑн пултарулӑх хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тани Юн пурнӑҫран 43 ҫул каялла уйрӑлнӑ пулин те, унӑн ячӗ халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Вӑл чӑваш киноне, театр ӑсталӑхне аталантарас ӗҫшӗн чунне парса ырми-канми вӑй хунине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Сӑнӗпе хӳхӗм, кӗлеткипе хитре, пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе вӗҫӗмсӗр пулнӑран куракансем ӑна тӳрех килӗштернӗ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене Совет Союзӗнче те, ют ҫӗршывсенче те кӑтартнӑ. Паянхи кун та чӑваш халӑхӗ Тани Юн ятне типтерлӗ упрать. Унӑн пултарулӑхӗ чылай ҫынна ӗҫлеме хавхалану парса тӑрать. Эпир хамӑр йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Тани Юн вилтӑприсене килсе ӑна тав тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ вӑл пирӗн ӑна эпир каласа паратпӑр. Иртнӗ ҫул хушшинче мӗнле ҫитӗнӳсем туни пирки. Халӑха аталантарма хистекен киносем, хамӑр чӑваш пулнишӗн мухтанакан киносем ӳкересшӗн эпир. Ҫак ӗҫре пире Тани Юн тата унӑн мӑшӑр Максим Кошкинский хавхалантарса пыраҫҫӗ. Эпир ӑна туйса тӑратпӑр. Тани Юнпа унӑн мӑшӑрӗ Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш киноне кашни ялта, хулара кӑтартасси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Хӑйсем пурӑннӑ тапхӑрта ҫакна пурнӑҫа кӗртеймен пулин те, халӗ вӗсем чунтан шаннӑ, ӗмӗтленнӗ ӗҫ вӑй илсе пырать. Акӑ кӑҫал республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пуҫласа чӑваш кино эрнисене ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра, паллах, Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский ырӑ ятне асӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.